Marieta ngoro kwa Emmanuel Joshua enkaga nkyogogo kolengana na inche omosikera Raila Odinga tabwene tiko chiwa kwende se debate ga karo beire ga kwende se debate tali bona boli president litangani right ya right kolengana ne no kana kwa na wate right yo gotande debate ko era kurumaya go chiwu nkirande keke nyago chigo chiwu kurumaya atanya go chiwu kuruchinga kechiga aparte agachaga to boli president igasinja samoni ane mo sikera Raila Odinga no na wate right yo kana taba kwende debate atengencho overga go chiwu chinga chama gatia enda mitia wananchi atate inkia kokora wananchi omusikera Raila Odinga muhanya bantu abeko nyara ndonyo ramoni ande kurasa abantu professionals pamwa advisor simbaro wae pamwa advisor kara orembuya nanda enda se mujadara ino right bwae semali tongoro ko kibire chuni ngagerete debate ya lero mwako tarakana ngaitira kerogende tigaba mweri baga ke ara arengereri nane no mwaka mbako mwira bwangu ibono ndura manyelingi kerese birengereri byae ana manifest ya kunya kwana stiri kirako ende utubia abananchi kiraundi ngokwana ale manifest yae bono mba mwira bwangu ande mba mwarakisha no mugaka akoirungora koke ikura ndogotego senjikego senjimente asengenje manifest yae uchiko koni already oniri bono naja ni bagoja komora tumuna ki wikire debate lakini ingaitete komura kura nye chikura cha chironchiro nye njiyo asama lieta nguru ku John Morunge ward ya nene ya Kiogoro nyali bali chache nje nale guteba mugambira ira abakonyara ko bo debate egeko garu ibagu chikomera nere no mumura osomete nandura chikumuburia mangana amange ekoro mwakuri ogotira ono nje kirengana nale goteba mugakuri tarira simande debate egeko gera nabwate chinguru cyobura ndabaga abantu mba mwanjete egeko gera daino twara bere toko mwachikura anda abantu mba mwitabete chebona maoniane nona se ward yana ndoje ng'abantu mbaitabeto omogakori gobono nchoko ligere likwane Raila nabako akwende debate eko era maswali nabara mobera makonkoira nero nje namana gogoze nabwende to gwikira ne debate aboli kumaswali nabagotema eko era debate no gwocho siasa yega na gutwaka akyo mupira no mupira bagutwaki chikura ninje mbwate kura kama mwananchi barabo bari aspiring candidates ekerabaga ne tishikura kurwa story tagwe ne tikoro kyo woba ngaki ngatari chiko kwana arwa mangana totegerere igenda guchiko tokorera naenda atoe reference ngaki bwatinge track record korumwaka gete gocha kana alingo sem prime minister ngakora gintu gete na gintu gete naachire bono na borio bo president intagete ngo chikogamba nimba korereke neke ebina atigirete nchira igotigagende mutwe atotebi genda guchiko tokorera naende tubwatie track record buna korenganere politically atotebi nkabe minister for local government ngabakorereke neke nkabe minister for roads ngabakorereke neke umwaka oiti tegwene tioro kyobwoba mapema hii mapema sana tigasoke mutwe agende debate atuerese na intotegerere era nkwamboka korukiogoro kiangira gotire debate nande bapo toko moyo bagambi bwetu na tokonya na ntwe babura kao sina yone batakana na bakonya marieta ne ngoro kweban siondara kurumenye ngwe stage na ukwana iga amaswali okora na Raila ago chikomokea komwira neri tabwati bintu Raila neri bibekaine biratokonya Kenya gobono Ruto mbiarenge kwira neri samaswali ayu Kenya bawo chikora na
Kento kia guchiko bakwanira Kenya. Mirimo tigasti ya bakorere. Bono bakaratia tige mapema ya chiusuru mapema. Tachiko kwana. Elietha nguru kujula sachako kurwe nsema ya menyingwa. Njengo theba iga mugakuri thara oba kwena debate. Onya maswali karo raringete ali the three main arwete mugakuna bakwenda debate. But before after onya mbari koena na amaswali ya ko bodi gutaringeti ali arwete there is no achako and debate. Alafu ko tande debate there is nothing omuzori ara rules. No torener we will support him until the final time. Okay. We can't. No torener the time. Bakengoli. Ankoro ku Lawrence Obinge lakini bama ito na aposto. Au stage amenyinkwande. Ono njengo tebanga omugaka ndomwaliganite debate. Njeno mondo Kenya kwanza. Ndomoto etache debate. Tari ati gose Ruto motete debate. Abananchi nabo bamotete debate. Aboli wa maswali munako chikokonya abananchi. Abo airanira maswali ayu okuno obwa batanganiri. Omosimamo tobwate no yabantu ba Kenya kwanza. Omugako irero tigache yu ase debate tukwane nere. Ngabita maria korumenyengwe stage. Kendo onge abanda ba UDM mogotote. Byo mugako yo iga agenda debate ta agenda na odore nere. Jikuranga mugatore agenda ta agenda. Yebo. Ase debate ngota ngo mugako rino monto maremure. Kurubotambiro monto maremure. Tima idinkirero gyo chako kwa soje kusika maega. Inchuense debate maswali na ya kawaida. Onyanse no turimaga ya otwensi. Ile time koruga ige stage ya menyingwa. Nare goteba buna baba nere tobwate buno mugambio ito. Na totenene timotu tuko azimio. Debate kwanza korukale. No ayo mugaka Jomo Kenyatta tachie debate ende yonse. Omo kaka Daniel Moi debate te ya chiete. Bono baba na agena na tagana ntomaete na tokorere gasi bune president yaito. Tuko nyuma ya baba. Yetari anangoro kutesi nyakunde korumenyinkwa omonya biasarande. Ege ntonda atebe omugaka Raila na ende debate na ataenda amaswali aboreti ataete gukwana igoro yo boibi obakurume bore Kenya igoro nya ruta kurumira binto jibesa chia mawa irete Raila na kia kanirete sengenzo bari kupisana na monto ba kupisana nere ba taine nere njege ntonda atebe ya papa no tor maega yae bako moiso ande nere na intu tete nyanza yito ndegendre anda tagenda no tor maega yae Samaria tamagara Kevin. Njende mega ya baba. Debate yagenda tagenda ntomo sukumete boze nade yenge buya taenda. Elieta ngoro koli panyamunsi ondieki. Nje gongo teba iga omoga katiga gende na isaine nande nero manyire mechando y'abantu. Ere tiga gende atokonyo obokurumi. Ekiagere kyankwangeru no bokurumi angeire gotanga. Kaki tiga gende tuamoiro koboko nere tutagete muna bangina. Chose mironga kombo. Omugaka Raila agende tuli maega yaye. Asamaria tangoro kuchosha mwario. Nje about ya mangana ne debate. Njengo ta Raila tigande debate. Kosie debate kwenda n'abananchi bakomotegera amaswali akoboriku kuringana bunago agwanza n'abananchi bagotegera. So Raila tigande debate no tokumanyira chisara cyaye kwanza. Akoba kwa tagenda ororo goikarusi. Nkorusi ari 1% na 1% yo inene sana asari. So tigagende debate abantu bamotegerera. Ezekiel Bozire. Omwago yo tuli lazima agende debate. Se sababu omuntu oyo ndo mupingamizi oye igakorolekana gusangania obochanja na barareta maswali getatari maaya anda kaji koiyerio omwagoria esabu ejigo chaka gotoita tigakebe buna kere igo togenda mutu nje Samarieta Evan Sarasa nje nare goteba iga omugaka tigagambe naende tana kobwana maswali ayo onye gako genda tigagende agende tagenda saa 12 jama minero gotongosa biamon Asamarieta ngoro ku Dennis Mogendi nkaniga muchume nyingwa endo mubwatani UDA
omugaka kwaba amaswali presidential debate era sabantu bonse bakorigio bo president teri ya Ruto teri ya Wachakoya teri ya Mwiga gose teri ya Raila igonere boronge bonse baende batwa mararonse pipa bwatenga kire mutu ati gwepa amaswali it means that ngobuirwa abachori bo mapema sana naende twamubuira senge nchobo ire bono mapema into already twebangire na amaswali tochi kumubori abeta enda obuno bwaba orokiri into buna babwatani ba UDA buna cha advisor chini na cha Ruto twamu advice iri aso ase debate mapema sana na amaswali arabega kuborigo anyaira neri bunega neje. Jina langu naitwa Petalis Onyango kutoka Homa Bay, lakini kwa sasa nafanya kazi hapa. So mambo ya JMZ. Yes, sababu ule kijana hakuna heshima. Hiyo ni kitu ya kwanza. Alafu ule kijana haisi ogopa mzee juu mzee ni mzee. Na sasa zingine unaweza pata mzee kuna kitu ambayo mzee anaona na haisi sema na ule kijana hana siri. Ona tena kuna madharau mbele ya mzee. So mzee anaona hakuna haja aende aongea mbele ya mtoto yake ama kijana ambaye hana malekeo. Sasa mimi naona mzee amefanya kitu mzuri kukosa kuenda kwa debate. Koro kuna after alinomuti Moi Saito no Gembo. So je kulingana na debate ye bona nanyeroje Raila tata itikwenda asengenjo keroto kotema kurigire ushawishi akonyora kwa sabaga kabali bande na enjira ruta gucho barama bonsi bono Raila chuake sabu oranga akuramu na banta ani abaga kabonsi bae bakuramu bono oranga ta koendoro elinde ga kwendo chikora kanu muchinga bado Ngoro ku Davis Osoro mukacho town ya kulingana ne namangana ye debate ya rero umugako nabwate shima yae nabwate musimamo wae bugokana taenda tuise kurigire 2017 ouru tache the debate 2017 lakini taire to borai Raila na achede kororire lakini eibono eye sababu eroronga nabwate sababu yae koigwete baruete ebintu bitatu bigende bigokoraki gukwanerwa anyembiyo takoraki takane bise kobororo na bakoraki na bakogenda igo kogenda kwae gose yani gutagenda kwae nkokogera ng'anto mwakera kura gostaka na taka umarufu ya eragwe na bakogendera gutigara ng'a Raila noria ne reto gwakereku ekura rengera rimbi debate is just a debate kororire chisara chiriba ngo chikokwane manifesto gare se debate ne chiri cyo twakoraki twaeguga igakera chire chi campaign igo bono tofauti takortiki teyo lakini negente karana egento kene geringaki amadara unaro oise kurigereria abakubori biroge byo president mbarororo mete abande babwato bochai kororire ogochaya nkorororo sasigine na bere ikaria mugakorio mete chia ya bere eregoro tariko gendiru speed na konyora gari ikigago ikagaria Ruto mete na barakwana mangana manga sedegeka kororire no mugakate kitime lakini egento kira gikorteki kebwate reason mbia mono.